nii . Kõigepealt muidugi aluskreem, see ühtlustab kenasti nahka. Ja kui silmade alle on tekinud, teate kui need ime pisikesed kurukesed, siis see peitib liiats. Nii, ja minu selle hooaja lemmik särapuuder lauvärv. Natukene põsepuna, mitte palju. Lihtsalt sarnadele ilus pärles jume, nagu praegu moes on. Silmad on ilusad. Super. Sa oled täiuslik. Täiuslik.